Siyempre, mumuna, yapin ing talagang paninayan tamu na sumpa ku na maging ganap na kung alkalde na ning balen. At keng kekatamung OTEC ngeni, deng gana-ganang alus a taung menantabe kekatamu atsu la, deng kakaluguran atsu la, bakanita personal ku naman apayabut karela ing kanakung kapasalamatan. At kinumbira ku la naman deng taung malyaring makasaup mu naman kekatamu, parti kareng kekatamung manungkulan keti king probinsya, king kekatamung distritu. Siyempre, mikakaragdagan tamu, kalupa namang Senator Dante Marcoleta, na malapit ya kekatamu. Deng aliwang kaluguran ning Undersecretary ng Department of Health, deng aliwang malyaring makasaup. Yang talagang daramdaman ku ita, na nung nukarin, anya siguru binye na ing pagkakataon ning mayupayang Dios, na dinan na kung talagang pamikatagun, para bakanita agampanan ku itang kanakung akakit, aisip na malyaring gawan keng kekatamung balen. Anya, pepayabut ku karing kekatamung kabalen, nung nanu dimdam da kanaku kanita, iyang malyari dang paninayan, pakikuanan kung gampanan ita ketang mitmung katapatan at kagiwan. At detang sinuporta kanaku, siyempre, pasalamatan la ngan, e ku kelingwan, nung atin man akalingwan kareng kanakung simbitlan, kayabe no karetang dakal a sinaup kanakung e ku asambitlan, pasalamatan ku la. At deta mu naman tau namang, siyempre, e naman malyaring masolid la ngan, at iketa sumangid, ampong e masyadung maniwala kanaku. So, deta pasalamatan ku na la naman keng pamaglukluk ngeni, manungkulan ku keng mabilug a balen. So, kayabe na la naman kareng kekatamung serbisyuan. Muna-muna, samasan keng organisasyun, mitingan ku la ring gana-ganang department heads, nung nanu ing akakit kung kulang, nung nanu ing akakit kung problema, iyang talagang pisopan-sopan tamu. At itang agyu ming gawan ngan, siyempre, i-priority ku, lalu na mu, lalu na ing pa-priority tamu keni. Number one, ing basura. Basura, pa-priority ke uling yang kailangan dapat lingunan tamu ngeni, uling mamroblema tamu ngeni kasalukuyan. Number two, ing traffic. Ing traffic, dinan taya mu namang oras para midinan yang solusyun. And then, kalupa da retang ospital at eskwela na talagang palagi kung sabian na programa, then, lalakaran ku no rin. Mig-donate na kung gabun keng Department of Health, bakanita pinadinan da ne ing budget. Uling nung e ka makapag-donate gabun, e adinan budget. Ngeni, pasaup ku kareng kekatamung kinaukulan, metung ya naman i, adya ngeni Congressman i Congressman Dong, maragul ya saup, lalu na yang kayi mu naman keng DHVSU, lapitan ke naman yan para keng kekatamung eskwela, lapitan ke naman Senador Marcoleta, lapitan ku pa ring kinaukulan, bakanita midinan tamu mabilis a eskwela. Para rin kanakung priority. Potang kayi kabiayan da ring tau. Balu yu, ing pamanungkulan, aliwa mu itang problema na ning balen, ing kekatamung isipan. Adya ring problema da ring tau. Dapat pakikorkulaman mu naman, kalupa ku, menibat ku keng ala, menibat keng kakaluluan, pero akabiusan ku ing kasakitan deng pamilya ku, e na makasakit ngeni. Yang buri kung gawan mu naman, megigpa na ku ning balen, turian kung pamilya. Itang agyu kung isaup, saup ku karela. Bakanita, makapanantabe ku bilang igpa na ning balen. Mayor, nanu pung asahan da reng kekatamung memalen keng first 100 days tamu in office? Kalupa na pin, ing asahan da, ing mapilan a dinan ming solusyun ing kasalukuyan a problema. Kalupa naman ning basura, pakikuanan ke within keng 100 days a ini, adinan ke solusyun. Ing traffic. Ampo reng mialiwang malyaring minor, malyaring sikasuan, ing palengke. Linisan ke ing palengke, dinan ke generator. Bakanita reng mangkay maginawa la. So, yang priority keng 100 kasi, ing 100 days, more than 3 months ya mu e. Ala na ku masyadung dakal a gawa ken, pero in preparation, kalupa na pin, pamag-donate kung gabun kareng, keng Department of Health, gewa ku ne. Pamag-donate ku na naman gabun kanyan keng State University. Pa-priority ku naman. Anya nung magawa la keng within 100 days din, salamat. Pero aku gawan kung agyu ku, nung nanu man malyari kung gawan.